Хөрмәтле милләттәшләр, Сит илдәге Башкорт милли хәрәкәтенең YouTube'тагы каналы өчен без сираттагы видеобызны яздырабыз. Бүген шулай ук мин бер үзем яңгыз түгелмен. Минем менән бергә бүгенге безнең кисте үзләренең иртәһен шулай ук Ишмурат Хайбуллин һәм Канададан Руслан Сөләйманов та кушылды. Бик зур рәхмәт яуһын икегезгә лә. Руслан, безнең якта һинең фамилияңды Сөләйман диерҙәр ине. Аслында әйткәндә, рәхмәт, шул каналга катнашыуыма мин дә бик шатмын. Минең фамилия ысынлап та Сөләйман. Мин 2009 елда уны алмаштырдым. Элек Сөләйманов ине, шуннан Сөләйман иттем. Теге нәмәгә барам бит ЗАГСка, теге фамилия алмаштырырга. Анда нәмә сәбәп язарга кирәк. Мин сәбәп яздым: освобождение от колониального российского игома әлләме тип язгайным, көлделәр дә. Шуннан һуң, оказывается, ул күптәр минән һуң ишетеп, белеп, үзләренең фамилияны адагынан оф имдарын алып ташлагандар. Хәзер шул кешеләр әбиәлдә ЗАГСка фамилия алмаштыра киләләр, һаман мине теге әрләйдәр ди ЗАГСтагы кешеләр. Минең өчен безнең эшебез күбәйде дип. Ысынлап та шулай, 2009-дан алып мин алып ташладым, хәзер Сөләйман генә фамилия. Бик хуп. Егеттәр, һезнең хәлдәрегез яхшыдыр дип өметләнәм. Барыгызның да. Рәхмәт, яхшы. Ә менә үкенескә каршы безнең республикала бик үк хәлдәр яхшы түгел, мөшкилләнә бара. Көндән-көн һез минең һымак карап бараһыгыздыр мөгаен. Нимә уйлайһыгыз? Бу 40 тау мәсьәләсе безне нимәгә алып барып yetkерер икән киләсәктә? Башлай. Руслан башлап ебәрһен дә, чөнки уның ягы бит, туган ягы. 40 тау турында бынан алды ла 200 тапкыр. Рәхмәт. Ул мәсьәләне бөтә әле күптән күзәтеп бара, 2020 елдан алып. Ул вакытта без чыгыштар яһай башлаган идек. Шуннан менә әле теге хәрәкәт ягынан башлангас, ягынан шул теге халыкты яклап, тауды яклап, табигатьте яклап, ягынан нәмәләр яза башладык. Видеолар яза башладык хәлдән килгәнчә, чөнки башка күп нәмә пока кулдан килмәй. Теге монда малайдар уянганды. Тамашалап йөриләр. Ярый. Әзрәк кенә һуңгы вакытта теге нәмәкәй тынысланган кеүек генә, ләкин бүген тагы бер нәмәкәй мәгълүмат килеп итте. Тауга менеп, кайбер бер җирләрдә агачларны кырка башлагандар дип. Агач кырка башлагач та теге геолог разведка түгел, ул теге фабрика өчен уже урын биләп, шул урманды тазарта башлагандар дип ишеттем. Ләкин әле теге дәлилләр килмәне, видеола кешеләр дә барып карамаган. Кайбер теге каналдарда үтте инде. Иртәннән һуң теге нәмәрәк дөресрәк мәгълүмат килеп итер дип өметләнәбез. Шуннан һуң инде үзе карарбыз нимә эшләргә дип. Булай бөтәгез дә күреп барагыз инде, каналдарда ла буның белән бәйле күп теге нәмәләр булды, диспуттар булды. Халыкты йыеп, шул РМКның нәмәләре вәкилләре үзләрен ягына өндәргә тырышты, ләкин халыкның 99% каршы. Бүге алманылар инде. Хәзер нимә кала шул? Һәм инде шул Куштаудагы күп силовой метод кала. Карарбыз нимә менән бул бетәчәк. Булай халык теләмәй инде, бөтенләй теләмәй. Төрлесе мин дә үзем теге экономик яктан дәлилләр килтерергә тырыштым. Уның бөтенләй отышлы ягы юк дип. Унан башка теге һаулы ягынан да бар, табигать ягынан да бар, һәм башка мәсьәләләр. Байди бөтә нәмәле каршы инде унда башлатырга. Ләкин Россиядә лә, Башкортстанда ла шул колония булгас, нәмә бит инде бездән һорап тормайдар, ләкин белмәйләр ничек бетер икән. Тагын бер кызык нәмә әйтеп үтәм дигән. Мин Төркиядә күп булганым бар. Мәсәлән, унда бул теге нәмә әйтеп бермәйек инде, подсказка дип әйтәмәйек. Күп дәүләтләр бөтенләй үзләренең халыкларынан хорамайдар, улар башлайлар да алар. Менә шул башкортларның безнең аңы шул тиктем ала киткән, ошо һуңгы арала Куштау мәсьәләсеннән башлап, безнекеләр нәмә әдгенә мәзмәһала үзләре килешмәһәләр, каршы чыгалар. Шуга мин ул мәсьәләне охшатам. Канадала менә индеецлар шулайрак Ванкувердан Эдмонтонга теге нефтепровод түшәргә уйдыларны. Монда бит инде Эдмонтонда нефтедобывающий теге провинция, бүтән нефть теге Бритиш Колумбия аша теге порттар аша атыла бит инде.
Шул трубопроводка индеецлар сыгып, нисә бер 21 кешеме шул. Был безнең ердәр, был трубопроводтан бынан үтә безнең теге табигатьте бодагы дип туктатканнар. Мин башкортларда шул индеецларга охшатам. Без теге ушлай гына теге нисә көз түкмәенчә үзебезнең байлыктарды бирмәскә тырышабыз. Күз күрер инде хәр ния менән бетер. Үтиктем якыннан карап барган да юк, ләкин иншаллах хаклап калырбыз дигән өмидтә калам. Теге дөнья ныграк та боланып китсә, бәлки теге ул 40 тамына бөтенләй булышмаслар да дигән өмидтә калам. Өмет бар инде ул яктан. Менә мине башка нәмә борсый. Әйтәйек, төньяк теге народы крайнего севера дип бит инде төньяк халыкларының ердәрен шулай ук нефть сыгару өчен ердәрен талап алып, уларны көтүлектәреннән мәхрүм итеп, уларның көтү буландарын агулаган сактарды хәтерләһәгез, әгәр дә берничә ел элек булган ине. Шундай бик зур каза күрде әлеге төньяк халыклары. Көтү малдарын югалттылар һәм ердәрен тартып алдылар уларның. Халык каршы сыгу менән менә Мәскәү журналистлары язу менән менә улар бер нәмә лә эшләтә алманылар. Бүген инде әйткәндәй, бүген төнлә ебәргән ахыры инде ул миңа. Килде бер шорт Якутияла Кытайдар алтын юалар. Агып яткан елганы ике якка айырып ебәргәннәр дә буның юлынан алтын юырга булгандар. Елга урмандар аша китеп бара инде шундай. Кая бара белгән кеше юк. Бик асынып һөйләй әлеге видеоны яздырган кеше. Мин уны бәлки бүген булмаһа иртәгә үземнең башкорт юлына куермын дип уйлыйм Telegram каналга. Ишмурат, бәлки һинең дә фикерең бардыр әлеге мәсьәлә буенча? Русландың әйткән уйы бик дөрес. Ысынлап та мына ниндидер экологик берәй мәсьәлә күтәрелһә, урында халыктың уена, фикеренә нык игътибар итәләр. Башкортларның теге нисек үзен яклаганын, ибет табигатен, туган ягын беләләр бит инде. Мына ошо үз дип әйтәйек, үз вакыйганы бер ниндидер сылбыр дип карарга кирәк. Куштау, шуннан Баймак, шуннан хәзер Кырыктау. Булар бер-беренә бәйле барыбы. Беренчедән мына Куштаудан һуң халык үзенә ышанып калды бит инде. Без әлеге вакытта теге бөтен нәмәләрен, нескәлекләрен һөйләп отырмаһак, кем алган, кемгә биргәннәр, кемдән тартып алганнар теге Куштауды. Ләкин төп мәсьәлә булып торып калды. Халыктың башында, без хаклай алабыз икән ул. Үзебезнең теге табигатьте, үзебезне, авылдарды, теге үрнәк авылның эргәһендә бит Куштау. Мана шул уй утырып калды бит халыктың башында. Шул уй менән да улар килгән Баймакка. Нимәгә дип әйтсәләр дә, бында әлбәттә булгансык, халыкты алдайдар, унда провокаторлар фәлән бәткән дип. Ләкин халык ни өчен унда килде? Баймакка улар шул ышанган. Мына бында ла әгәр без йылышып әйтсәк, үзебезнең уебызны тыңлардар ул. Шундай каты хөкем сыгармаслар дип, мана шундай ышанып халыктың утырайын башында. Хәзер Кырыктауга килгәндә, монда мин уйлайм, теге вакытта әйткәнем ул бер интервьюла, бер дилемма. Бер яктан халык каршы 100%. Мин уйлайм, хәтта 1% кешендә талпынмай, теге кирәк дип әйткән иде. 100% халык каршы, ләкин икенче яктан монда әлеге вакытта теге каршы сыгып сөйләр өчен кешеләр калманы. Дөресен әйткәндә. Чөнки икән кешене утырып алар ул, битендә минус икән генә түгел. Был минус бәлки күпмеләр мең. Чөнки икән кешене утыртулары ул берничә мең кешенең башына барып тиде. Уйларына тәэсир итә инде. Мына шулайрак уйлайм. Ниндидер теге күп халык килер, сыгыр дип уйламайм мин, дөресен әйткәндә. Әзрәк пессимистик ягыла бар ошо мәсьәләнең. Ләкин икенче яктан бер шундый өмет,
Бұл оптимистик яқты әгәр қараһақ, мин шәхсән күп өметте ниндидер мәсьәләләрдә хатыннарга баглайм. Бигрәк тә моны ниндидер яшь хатыннар түгел, гаиләле, унда гаиләле тегәстен бәләкәй балалы хатындар түгел. Моны олы яшьтәге апайлар, бигрәк тә зыялылар, үҙләре үткән ниндидер язгычлар. Ни өсөн? Чөнки ошо репрессияларны еш кына ирләргә, егетләргә каршы башлайлар. Еңел дә инде, мәсәлән, ирләрне тиген әйтеп атарга, менә шулар радикал, янәһе, тагыланы икән, бер ике хаккаллыгы бар араһында фәлән тикән. Ә моны хатыннарга каршы егет ниндидер эштә расып, бөтен Русияга каугалау кыендыр дип уйлыйм. Шуңа мин берничә мәсьәлә бар моны безнең хәрәкәттә, безнең эштәрдә, егет. Ана шул берничә мәсьәләләрдә минең төп өмет хатынларга, ирләргә, егетләргә түгел. Ана шулай кыскасы. Шуңа мин уйлыйм, кыркытау мәсьәләһендә күбрәк хатындар хәрәкәт итә инде ул. Тыгыштар яһап, хаттар язып, ниндидер мәсәлән, видеолар, роликтар. Чөнки күз алдына китерә алмайм. Мәсәлән, берәй язгысы хатынды алдылар да 55-60 яшьлек, оны теге эко-экстремист фәлән текән дип, оны гаепләү кыенрак. Белмәйм. Аңлашылгандыр уй. Мин аңланым һинең фекереңде. Эйе, ысынлап та бүген безнең тормышыбыз хәзер кабаттан хатын-кызларның илкәһенә төшеп бара һәм теге өметтең зурыһы хатын-кызларга калып бара инде. Баглайбыз шулай иттереп. Руслан, һин нәмәгә Мына Ишморат бик дөрес нәмә әйтеп үтте. Кичә собраниеларда карагайным. Игътибар менән нәмәлә залда кемдәр утыра шул РМК теге сыгыш яган сакта. Ысынлап та 90% хатындар ул, хатын-кызлар урта яшьтәге, я булмаһа нәмәрәк, картарак даже. Ирдәр әҙ-мәҙ генә, беренсенән улар ысынлап та юк. Икенсенән все-таки куркынкырайҙар менә шул баймаҡ ваҡиғалары. Ишморат бик дөрөҫ әйтеп үтте, ул әлегә менә бер яҡтан әсерәк инде уны ишетеүе, ирҙәр үтектән сығып теге үҙ ватандарын һаҡлай алмағас, ләкин хатындарға бигерәк тә күп өлөш, роль төшә инде. нисек был проблема ул ауылдарда, бәлки ир-аттарҙың булмауынандыр? Ир-аттарым булмау, менә шуға икенсе мәсьәлә, шуны әйтеп үтәм, тигәйнем как раз мин әбиел менән постоянно һөйләшеп торам бит инде. Үткәндә бер шылтыраталар инде, менә ҡорбан мәсьәләләре буйынса йөрөгәндә һыйыр эҙләйҙәр ине мин анда туғандар. Бер кешегә бардык та һыйыр тураһында һөйләшкә, 400 аты бар, 400 һыйыры бар әбиелдә. Бер нәмә инде, элексе кулай була, хәҙер просто бай кеше, ныҡ егәрле кеше, таңдан төнгә хәтлем эшләйем, 5 сәғәт йоҡлайым да, 5-тә тороп сығып китәм, 11-гә хәтлем йөрөйөм, мына көнөнә чистый прибыль 50 мең. Һәйбәт зарплата бирергә тырышам, кеше таба алмайым, кеше юҡ. Ауылдарда кешеләр ҡырылып бөттө, я булма һуғышта үлделәр, я һуғышҡа киттеләр, әле һуғышып йөрөйҙәр. Ауылда кеше ҡырылды. Мин теге 7 йыл элек сығып киткәс, Рәсәйҙән күп нәмәләрҙе белеп бөтмәйем, ысынлап та. Чөнки әҙерәк артта ҡалған кеүек. Мәҫәлән, теге русский община, оказывается, теге күбәйеп киткән икән. Мин уны ла белмәйем. Мына теге Русланды, һеҙҙе, Ишморатты уҡып ҡына әле аңлап барам әле. Чөнки 2017 йылда ул мәсьәләләр юҡ. Ауылдарда ла ирҙәр элек тә теге, хәтерләйһеңдер, 90 йылдарда аҫылынып үләләрне, эскелектән үләләрне. Унда һирәгәйгән, ләкин все равно ҡалған. Бына хәҙер ҡарайһың, ул теге әйтәләр бит инде, һуғышта 6 мең үлгән тип, бына әле официальный статистика. Ысын әйткәндә, берәй-кем ысынлап та теге тоғры статистика менән шөғөлләнеп, теге иҫән хисап алһа, бәлки күпкә күберәк торор. Ауылдарда ирҙәр бөтөнләй бөткән тиҙәр. Йәштәр нәмәгә китте бит инде, уҡый бит, университет, колледждарға китеп, Өфөс, Стәрлетамаҡ, Ишембай, Сибай, шул ҡалаларға күсеп киттеләр, шунда төпләнделәр. Урта йәштәге ҡарттар бөтөнләй юҡ хәҙер. Һуғышҡа китеп үлеп бөткәндәр. Мин бының әле тагын бер сәбәбен күрәмен. Әйтәйек, минең ул ваҡытта хәҙер юҡ инде ул әхирәтем. Баймаҡ районынан бер әхирәтем бар ине минең. Беҙҙең ошо һуғыш башланғандан һуң ҡаршылыҡҡа килдек тә беҙ, фекерҙәр ҡаршылығына аралашҡаныбыҙ юҡ шунан һуң. Ул һөйләгән ине миңә, һуңғы тапҡыр балалар менән 19-нсы йылда ҡайтҡан инем Башҡортостанға. Шунда күрешкән инек һәм ул һөйләгән ине. Баймаҡ районында ауыл, бер ир-ат булмаған ауылдар бар. Ваҡытта әле һуғышта юҡ бит инде.
Барлык ир-ат Себердә. Авыл тулы хатын-кыз, балалар һәм өлкәннәр. Ирҙәрҙең барыһы ла Себердә. Ә ҡатындар ҡаҙа сорап, мал аҫрап ауылда йәшәйҙәр. Былай да юҡ ине бит инде ирҙәр. Ә хәҙер теге һуғыш сыҡҡастын, төрмәләргә ултыртҡастын, менә был Баймаҡ мәсьәләһе буйынса ирҙәрҙең, мин аңлайым уларҙың теге ғаиләләрендә яҡлайһы, һаҡлайһы бар бит инде. Тәбиғәт тейеп, или янда башҡа нәмә тейеп, һин күтәрелеп сығып йөрөй алмайһың. Шуға улар бәлки өйҙә ҡалыуҙы ҡулай күрәләрҙер. Ул теге мен каналда теге бер яктан шаяртып, бер яктан етди яктан яҙғайным бит инде. Киләсәк Башҡортостанда многоженство будет разрешено и официально. Шул тиклем лайктар күп килә, хатындар, наверное, теге лайк ҡуяларҙыр тип уйлап ҡуям. Ай-һай, Руслан. Юҡ, бер яктан көлкөнө, бер яктан ысынлап та бик етди мәсьәлә. Һәр бер хатындың хаҡы бар бит инде теге. Илап ҡара, әлбиттә, ул шундай, һин иреңде теге күкрәк менән баҫып, теге шайттереп яулап алаһың, име? Һин шуны хәҙер башҡа ҡатынға бирмәксе булаһың. Юҡ, беҙҙең ҡатындар һуғыш Юҡ, минең үҙемдең ундай уй юҡ, ләкин кем белә инде. булмаҫ, булмаҫ. Теге икенсе донъя һуғышынан һуң да теге минең бына өләсәйемдең кейәүгә сыҡҡан, ул 26-нсы йылғы. Һуғыш бөткәндә 19 йәш бит инде. Ул ваҡытта иртәрәк ирҙәр юҡ ине ти, кейәүгә сығырға. Теге бәләкәйерәк егеттәргә бит сығып үткәндәр. Менә шул 26-нсы, 24-нсе йылғы ҡыҙҙар, ирҙәре 28, 29, 30 теге һуғышҡа эләкмәй ҡалғандар. Бөтәһе лә йәш кенә. Шуға ҡыҙғанысҡа ҡаршы, менә ошо һуғыштан һуң уже нисә айҙан һуң теге икенсе донъя һуғышының ваҡыты буйынса шул бер үк тиңгә килә бит инде. 4 йыл бара. Ысынлап та үлгән кешеләрҙең хаҡын, хисабын беҙ белмәйбеҙ ҙә. Нәмәһе шул последствиян күрәсәкбеҙ менә һуғыш бөткәс. Әле һаман бара бит әле, уны ла уҙып китмәксе. Теге дауамлылык буйынса. Шуға уның еще нәтижәләрен беҙгә белмәйем инде. Нисәмә тиҫтә йыл переживать итергә тура киләсәк. Хаҡ, хаҡ. Әммә минең кире ҡайтып һине һөйләгән һүҙгә шунлай тәһем килә. Ярар әле ул бәхетле ҡатындар йәшерәк иргә булһа ла барғандар. Ә бит күпмеһе иргә бара алмаған, шул килеш ҡартайған, име? Ә шул уҡ ваҡытта, шул йылдарҙа, 50-нсе йылдар башында закон сығара бит инде беҙҙең дәүләт, Россия дәүләте. Балаһыҙ ҡатын-ҡыҙҙарҙы Себергә торф киҫергә ебәрергә кәрәк. Ә унан йәш ҡатындар уже иҫән ҡайтмайҙар. Анда билдән һаҙлыҡта һин торф киҫәһең. Әлбиттә, ҡатын-ҡыҙҙар ирһеҙ бала табырға, теге беҙ ҙә әйткәнсә инде уйнаштан табырға тырышҡаннар, Себергә китмәҫ өсөн. Ана шул позорҙы үҙҙәре күтәрергә мәжбүр булған бит инде. Эт тормошонда йәшәгән инде ғүмер-ғүмер ҡатын-ҡыҙҙар. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, әле һаман ана еребеҙ тейеп, телебеҙ тейеп, ҡатын-ҡыҙҙар иләсәләре йөрөй. Аллаға шөкөр. Ишморат. Ишеткән юҡ инде ул. Ул мәғлүмәтте белмәйем, ысын әйткәндә. Теге штраф кертергә уйлайҙар бит инде депутаттар 1-2 ай элек һөйләйҙәр. Хатынһыҙ балаларға штраф һалырға кәрәк дип. Элек, оказывается, ундай мәсьәләне икенсе төрлө сискәндәр. Йә. Мин беләм, сөнки минең атайымдың бер туған һеңлеһе, бер туған апаһы шундай яҙмыш кисергән. Бер Айгөл әйткәс иҫкә төштө. Мин бер китапты һәр ваҡыт тәҡдим итәм яҡындарға, дуҫтарға. Тамып та ғына ҡала ҡандары тигән китап. Бер тапҡыр сыҡты шикелле ул. Тиражы шул бер тапҡыр инде. Ғәлим Исламов, әгәр яңылышмаһам, авторын. Йәшел тышлы бер китап инде. Мана Айгөл һөйләгән шул мәсьәләләр ана шул китапта бит матур яҙылған. Беҙ бит инде ошо башҡорттарҙың күргән хәлдәрен беләгеҙме инде йылдарға тиклем. Әйтәйек, 25-нсе, 30-нсы йылдарға тиклем. Беҙ беләбеҙ, унда булған хәрәкәт, Заки Валидиндың яҙмалары, унда хәтирәләре һәм башҡаһы. Ә мына Совет осоронда 50-нсе, 60-нсы, 70-нсе бик ҡыҙыҡ осор. Ни өсөн тигәндә, мөмкин түгел бит инде шул заманда халыҡ нимә менән йәшәгәнен күҙ алдына китереүе. Бөтөн һәр бер китап, һәр бер шиғыр үткән цензура аша. Шуға мына уйлап ҡараҡ, шундай һорау бирһәк, нимә эшләгән икән ул башҡорттар? 50-нсе, 60-нсы, 70-нсе
һәм хатта икенче йылдарға тиклем. Кызык һорау, егет. Ана шул островы тураһында мына бик яхшы китап ул. Галим Хисамов Самытта гына калганнары ошо тейәп онда кайдалыр себердәргән, онда ебәргәннәр Беломорканал айрым бер вакыйга бит инде. Был айрым булган сәясәт бер дөйем совет милләтен яһау буенча егет. Уртак тел, бөтәләр шунда бергә эсеп, бөтен нәмәне югалтып, кемдер шунда утырып кала бит инде. Шул кыскаһы был ниндидер икътисади проект кына булмаган. Ана шулай болгагандар. Теге бөтә краскаларды, буяуларды бер бидрәгә алып, теге болгайм бит инде. Шуның һымаграк болгап, ниндидер бер нәрсә китереп чыгарып. Ана шулай. Шан ниме әйтер киткәнем? Мана катындар турында. Егет. Ул ниндей генә оешманы алып карасак та, бигрәк тә авылда һәйбәт күренә. Бер мисал мәктәп. Мана мәктәпкә ниндей генә авылга барып инде каравында егет. Кемдер мәктәпнең директоры, төп мәсьәләне унда кем хәл итә, укытучылар кем, гомумән ошо мәктәп тормышын кем алып бара егет. Шулай ук сельсоветтар, төрле теге саралар, унда кыскаһы авыл яшәп килә, ана шул әлеге вакытта катынларның әүдемлеге аркасында. Без Кавказ түгел. Ана Кавказда бәлки аңлашылмас иде. Нисек инде? Ниндидер мәсьәләне хәл итәргә теге халык сыкты. Теге ситтән карап торһаң, унда ирҙәр шымып кына я ситтә тора, я бер ердә унда утыра, аунау ята дигән һымаграк егет. Айрым бер шундый бәлә бар безнең халыкта. Ирҙәрҙең хәле ни өсөн шулай, был айырым бер сөйләшеүҙер ул бәлки. Кызғанысҡа ҡаршы, эске лә әле ныҡ бөтмәне бит инде. Ул эске, Аллаға шөкөр, ниндидер 90-нчы, 2000-нче йылдарҙағы һымаҡ түгел ул. Ныҡ кәмене. Мына был ҡыуандыра ысынлап та. Бөтөп килә ул барыбер эске. Мана элекке һымаҡ ҡурҡыныс эске юҡ, ләкин барыбер бит инде шул 90-нчы йылдарҙа ныҡ эскегә бирелгән егеттәр, ирҙәр, улар әлеге ваҡытта йәшәп килә бит инде ауылда. Мына шулай. Кыскаһы ҡатындарҙың Үлеп бетте инде Ишморат, дөрөҫөн генә әйткәндә. Ауыл тураһында бер Әйе. тегене яңыраҡ кына бер ролик ҡалғайнылар. Ниндейҙер өйҙө, мына йылға баса бит инде, йыл һайын яҙ көнө. Унда бер өйҙө үтеп яталар инде. Бер ҡатын теге видео төшөргән дә, мына йылға етеп килә, хәҙер алып өлгөрмәһәләр, был өй ағып китә. Бер икеме, өсмө егет йөрөгән була шунда башта. Мына шул өйҙө һүтергә хәҙер кеше лә ҡалманы ул ти. Ундай да мәсьәлә бар икән ул. Ирҙәр бөтә тигеҙ бит ул. Бер-ике ауылда ғына булған нәмә түгел был, тенденция. Мин менә шул хаҡта әйтмәксе инем, ауылдарҙың бөтөүе тураһында. Дөрөҫөн генә әйткәндә, Мәскәү хөкүмәте өсөн башҡорт ауылдарының бөтөүе бик ҡулай бит инде. Ғәҙәттә бит беҙҙең тел дә ауылда һаҡлана, культура ҙа ауылда һаҡлана. Бөтөн тотоп торған теге һабағы беҙҙең милләттең ауылда бит инде. Һәм хәҙер шулай иттереп, эштәр булмауы сәбәпле, мәктәптәрҙе ябыу сәбәпле, больницаларҙы, фельдшер пункттарын ябыу сәбәпле халыҡ әкрен генә башҡа яҡҡа күсенә, күберәк ҡалаға күсенә, һәм улар урыҫ культураһына, улар урыҫ классына керә, урыҫ культураһына ылыға. Уларҙа уже тел ҡалмай, телдең кәрәге ҡалмай. Миңә ҡалһа, был ауылдарҙы бөтөрөү, бигерәк тә милли ауылдарҙы бөтөрөү, ул башҡорттоҡо ғына түгел, ул шул татар булһын, эрзя булһын, сыуаш булһын. Уларҙың да бит шул уҡ осраҡта телдәре дә бөтә, культуралары да юғала, диндән дә китәләр, әйтергә кәрәк. Беҙҙең теге теҙгә китереп һуҡҡан һымаҡ ул ауылдың бөтөүе. Сөнки ауыл башҡортто бөгөн башҡорт иткән, милләт иткән һәм беҙҙе культура яғынан һаҡлап торған бер нәмә тип әйтәйем, шаныс инде бер ниндәйҙер. Һәм беҙ шунан китәбеҙ бит инде, хәҙер юғалабыҙ. Ауыл бөттө, телдә бөтә, башҡортса һөйләшкән балалар ҙа юҡ. Ауылда эш тә юҡ, ниңә ҡайтаһың ауылға? Унда һиңә мәктәп ябылған, балаларыңды мәктәпкә биреп булмай.
давалайым тиһең, ауырып киттен иһәң, һиңә район үҙәгенә хәтле барырга ни хәтле ғүмер кәрәк, транспорты кәрәк, йөрөр өсөн. Еңелерәк ниндәйҙер бәләкәй булһа ла ҡалаға күсеп ултырырға һәм төкөрәйем теленә, мәҙәниәтенә, башҡортона тейергә еңелерәк була. Теге көрәшкәнсе, ниндәйҙер урындар булдырғансы. Шундай фекергә килдем мин. Ауылды бөтөрөү, ул милләттәрҙе бөтөрөү һәм был Мәскәү ҡуйған сәйәсәттең бер ысулымы, бер пункты тип әйтәйек. Мәсьәләне мин асып әйткәндә, Килешәм туган. Килешәм. Был сәйәсәт. Шул фекер менән килешәм мин. мин ул мәсьәләне беренсе тапҡыр нәмәктән ишеткәйнем. Казакбаев Фатих Мухамедьянович була торған, Сарбаевтың эргәһендә теге руководитель аппарата правительства. Шунан бер һөйләшеп ултырғанса, нисәнсе ел булгандыр, 2009 микән, ҡустым, ауылдар бөтә тине. Минең өсөн әллә теге прозвучало дико, башҡортса әйтмешләй. Чөнки постоянно ҡайтып йөрөйөң бит инде, бөткәнгә лә оҡшамаған и так далее. Но ул теге тенденцияны алдан күргәндәр. То есть ул теге ауылдарҙы бөтөрөү нәмәһе, политикаһы, сәйәсәте ул 2000 йылда Путин килгәс тә яйлап башланды ти ул. Шунан теге ЕГЭ-га күсерделәр бит, ЕГЭ күсергәс башҡорт ишетеләме? Ишетелә. Башҡорт кластары, мәктәптәре бөтөрөлдө һәм башҡа. Шуларҙы алдан улар күреп барҙылар, күрәҙәләр, ләкин берәмәлә бер яҡтан ауылдар бөтә тип әйтте инде, икенсе яҡтан берәмәлә эшләп булмай тигән теге үҙҙәренә ҡараһаң шундай нәмә, уҡырға мөмкинме инде? Шулай. Ысынлап та Айгөл менә бер ҡыҙыҡ нәмә әйтеп үтәм теге минең ҡустларым, пусть миңә үпкәләмәһендәр. Беҙ Канадала йәшәйбеҙ уже 7 йыл, беҙҙең малайҙарға там 15-11 йәш, береһенә 4 ай менән әле. Аталмай ҡатыны. Шунан ҡустым минең унан алдараҡ бер 10 йыл элек Бөйөк Британияға күсеп китте. Бер ҡустым Өфөлә, береһе Аскарда. Башҡортса иң һәйбәт белгәндәр Британияныкылар, шунан минекеләр, шунан Өфөнөкөләр, шунан Аскардыҡы. Аскардыҡы 2 һүҙ ҙә белмәй. Нисек улай? Ул мөмкин түгел дим. Оказывается, шул нәмә мәғариф өлкәһендәге теге үҙгәрештәрҙән бөтөн система, университеттарға кереү, колледжға кереү, ЕГЭ, рус теле өҫтөнә эшләнгәс, башҡорт телен өйрәнеүҙең һинең киләсәгең өсөн дә мәғәнәһе ҡалмай тип кешеләр шулай тип башҡорт телен юғалтҡан да. Мына һин дә мин тип һөйләшеп йөргән уҡытыусылар бөтөн дәрестәрҙе тик урыҫса ғына апаралар. Хәтта үҙҙәренең телдәре башҡортса бит. Менә бик һәйбәт һөйләшәләр. Ләкин бөтөн программа шул рус теле өҫтөнә эшләнгәс, ысынлап та беҙ телде юғалтып барабыҙ. Мин элек Аскарда шулай тип үтиктем хәлдең насар булғанын белмәйнем. Мына 2 йыл элек бер ҡайтып килдем бит инде. Шунда күргәс аптыраным. Әммә һаман һөйләшәләр инде, йәштәр все равно һәйбәт инде, уҡып ҡайтып йөрөйҙәр, әҙерәк һөйләшәләр. Бик теге нәмә инде өлкәндәргә хөрмәттәре бар. Ләкин тел мәсьәлә ысынлап та ныҡ ҡатмарлы тора икән. Мин был теге мәсьәләгә кергәнем юҡ иде бит элегерәк. Мына һеҙҙең арҡала инде, Русландың теге сығыштары арҡаһында, Ишмураттың, һинең әҙерәк теге башымда шул мәсьәләгә тыға башлағайным, бәс мәсьәләнең бик ҡатмарлы икән, әлерәк кенә күреп ҡалдым. Ысынлап та дөрөҫ. Мин әле ул бер яғын күрәмен, менә был башҡорт теленең әйтәйек популярлаша алмауын, мәктәптәрҙә башҡорт телен уҡырға теләмәүҙәрен. Китаптарҙы күргәнегеҙ бармы һеҙҙең? Башҡорт теле менә мәктәп китаптары. Ишмурат йыя ине бөтә китаптарҙы, теге пока бөтмәгәнсе берәй архивҡа һалайым тип. Шунан тегене Улар бит шул бөтә перепечаттар кәрәк. Мин улымдың 1 класста татар мәктәбендә уҡыны Ҡазанда име. Һәм мин татар теле учебнигын күрҙем менә, уҡыу китабын. Ул иҫ киткес мәғәнәһеҙ, иҫ киткес йүнһеҙ китап. Миндән бындай китап булһа, менә мин уҡырға теләмәҫ инем. Шундай учебник буйынса мин уҡырға теләмәҫ инем. Бала булды ниһәм. Улар шулай эшләнгән миңә ҡалһа. Ул мәсьәлә тураһында әле күп уйлап йөрөйөм түгел. Шул ҡатмарлы икәнен ишеткәс, ысынлап та анда теге яғынан теге әйтәләр бит, велосипед уйлап сығарырға кәрәкмәй. Английский китаптар бар әле, нисек инглизсә өйрәнергә. Шул методиканы алырға ла, һүҙҙәрен башҡортсаға алмаштырып яҙһалар, анда методика шикарная, сөнки улар бөтә донъяны инглизсә һөйләшергә өйрәттеләр бит. Беҙ бына төрөк лицейында уҡығанда мин хәтерләйем, беҙ 1 йылда англизсә, төрөксә совершенство өйрәндек. 9 класста, элек төрөк лицейҙары була торғайны. Простейший китап, 3 китап там, English for a Changing World. Хәтерләйем бөтәһен дә прям. Төрөк ағайҙар беҙгә шулар ятлаттыра торғандармы? 1 йылдан һуң бөтәбеҙ ҙә башҡортса, русса былай да беләйнек. Уже 4 телдә һөйләшәйнек. Спокойно ғына.
Шуға андай велосипед ысылап та ойлап сырға кәрәкмәй. Английский методология алырға ла, шунда башкорт һүҙҙәрен яҙһаң бөттө. Һөйләшеү лә ҡыҙык, кассеталарда эшләйән, элек кассета була торған, хәҙер аудио битендә. Я булмаһа берәй әүҙемерәк кеше булһа, мәсәлән, онлайн шул дәрестәр яҙып, YouTube-ка бөтөн дәрестәрҙе алһа, мәсәлән, 1 йыллык дәрестәр, 54 дәрес. Минеңсә, күп кеше шөғөлләнеп, менә минең өсөн үткәндә репетитор табырға тырышҡайным, балалар өсөн таба алманым. Бер кемдән даже хатта Телеграмға ла ярып ҡараным. Аҙнаһына 3-4 тапҡыр шөғөлләнһендәр өсөн. Кеше таба алманым. Минең балалар менән шөғөлләнә. Аҡса бирергә лә әҙермен. Ғәрәпсә өйрәнәләр, көн һайын 15-30 минут теге Пакистандан уҡытыусылары бар. Менә Ҡөрьән уҡырға өйрәнделәр 1 йылда матур итеп и так далее. Ләкин менә башҡортса миңә дәрес бирерлек кеше таба алманым. Спрос та бар. Менә мин генә эҙләмәйем бит ундай кешеләрҙе. Юғалманым. Мөрәжәғәт иткән ине һеҙҙең Канаданан Олимә Сәләхетдинова, Олимә академия асты бит инде, татар теле уҡыта бөтә донъя буйлап. Онлайн һәм мөрәжәғәт иткән ине миңә, бәлки башҡорт балалары өсөн. Башҡорт балалары мөрәжәғәт итте, уҡытыусы юҡ ти. Бәлки һин уҡыта алырһың тип мөрәжәғәт итте инде. Әммә мин уҡытыусы түгелмен, мин өйрәтә алмайым улай иттереп. Баш тартырға туры килде. Эҙләргә вәғәҙә иттем, әммә кеше юҡ. Һораған балалы ғаиләләр бар. Башҡорт теле уҡырға теләгән ғаиләләр бар, әммә уҡытыусылар етмәй, ысынлап та шулай. Бөгөн Уҡытҡан кешеләр дә бар. Мына мин теге Ишмураттың теге башҡорттарға дин тигән каналында ла күргәнем бар. Ҡайбер кешеләр уның менән шөғөлләнә. Ләкин теге ваҡыт айырмаһын өсөн дә теге шулай инде һиңә, ишетеләме шул? ишетелә. Һиңә Ишетелә. был яҡтан, Айгөл юғалмаҫ. эҙләргә кәрәк уҡытыусыны. Алла ярата. Ну, була өйдә хәҙер башҡортса һөйләшергә тырышабыҙ. Бәләкәй бәпәй тулды бит инде ишә. Теге бәләкәй бәпәй менән ҙурҙары ла өйрәнһен тип, теге башҡортса татарса гына һөйләшергә тырышабыҙ. Хатта русса бөтөнләй, англисса былай да өйрәнәсәк бит инде, французса бында. Ул ваҡытҡа хәтлем Россия тиҙерәк тарҡалһа бит, беренсе рейс менән ҡайтып тегендә өйрәтермен, ярай инде. Күп ҡалманы, Алла йөрө. Инглиз, француз телдәрен белеп ҡайтһындар. Бер ҡурҡынысы да юҡ. Беҙгә килсәк тә шулай уҡ дипломаттар кәрәк буласаҡ бит. Асҡар тиң, Руслан, һин учалыға бармағаның. Ана ҡыҙыҡ халыҡ. Минең аңлауымса, ул Асҡарҙа киреһенсә әле башҡорт телен ишетергә була. Мин шуға аптырай торғайным. Асҡарға барһаң, унда хатта уртаһына барып торһаң да Асҡарҙың, унда ишетелә башҡортса һөйләшкәндәр. Учалла мин аптырайым. Унда статистика буйынса 80-дән артыҡ шикелле процент башҡорттар Учалы районында. Шул Учалы ҡалаһында бөтөнләй ишетмәҫ, һөйләшмәйҙәр. Һәм күренеп тора бит инде ике башҡорт түгел. Бер-бере менән шунда урыҫса һөйләшкән булып, теге телен емереп тиҙәр бит. Шулай. Ул Әбйәл районы барыбер яҡшыраҡ ул, минең аңлауымса. Бөтә яҡлап та ул Әбйәл районы әүҙемерәк, теге эштәрҙә ҡатнашалар, нисектер дөйөм эштәр өсөн ҡайғыралар, теге билләле нейҙәр лә бар, шәхестәр лә бар. Шулайыраҡ. Икенсе райондарда тағы ла аяныслыраҡ. Йәштәр бөтәһе һөйләшә, дөрөҫ әйтәм. Асҡарҙа һиңә башҡортса һөйләшәм, бөтәһе яуап бирә. Мин бәләкәйерәк балаларҙа әйтәм, теге менә әле мәктәпкә, начальный мәктәптәргә барған. Менә шунда ҙур айырма бар. Бар теге күпкә әҙерәк һөйләшәләр. Күпкә әҙерәк. Мин шул мәсьәлә хөртөрәк тип әйтәм. Нимә эшләтәһең инде, хәҙер заманаһы шундай. Күңел төшә ул, минең дә шулай. Улыһынса ул Һөйлә. генә айырым, ул дәүләт булырға тейеш. Дәүләт сәйәсәте телде һаҡлау буйынса шарттар булдырыу, ул дәүләт эше бит инде ул. Ни тиклем әйтһәләр ҙә, алдаһалар ҙа, өйҙә генә һөйләшегеҙ, үҙегеҙ нитегеҙ, фәлән дә фәлән. Ул барыбер телде үҫтереү, телде бәйләү кәрәк булһа бит. Һаҡлап ҡалыу ул ни? Бына оло мәсьәлә, ул бөйөк мәсьәлә, ул дәүләт эше. Ниндәйҙер айырым теге башҡорт теле уҡытыусылары эше түгел.
Дөрес, телде бит укуу менен генә яки укытуу менен генә булмай, уны әле кулланышка кертергә кирәк. Ул дело производства булырга тиеш шул телдә. Докторлар шул тел менән кабул итәргә тиеш. Һин заявлениеларды, гаризаларыңды, ниндәйдер һораударыңды шул телдә язырга тиешең. Шуларһыз бит тел яшәмәячәк, телдең теге китүе, китеп баруын күрһәтә, әгәр тел ошо юҫыҡтан юғала икән. Ул мәктәп, телевидение, гәзит, журнал бер хәл, әммә әгәр ҙә беҙ уны тормошта ҡулланмайбыҙ икән, кибеткә кергәндә шул телдә һөйләшмәйбеҙ икән, был тел бит ҡулланышта түгел, тимәк, үле тел. Даже совет дәүерендә лә ул мәсьәлә күпкә яҡшыраҡ ине бит инде. Мин хәтерләйем, беренсе, икенсе класты Хәлил урта мәктәбендә уҡыным Әбйәлдә, атай директор ул шунда киткәнме. Хәтерләйем, ҙур класстар 9, 10, 11, 8 класс химия, физика, биологияны башҡортса өйрәнә торғандар. Мин ул китаптарын даже тышын хәтерҙәйем хәҙер. Элек бит даже фән, биология, бөтә нәмәне башҡортса өйрәнеләр ине. Һәм ул проблема түгел, Уфаға барып, шул уҡ мәҫәлән медицинския, я булмаһа биологический факультетҡа керергә. Даже хуплана торған, менә хәтерләйем, 90-нчы йылдарҙа университетҡа кергәндә, әгәр иншаны башҡортса яҙһаң, һинең университетҡа ҡабул ителеү ихтималы күпкә ҙурыраҡ була торған. Потому что анда конкуренция ла әҙерәк ине, башҡорттары все равно тартылар. Хәҙер алай түгел бит инде. Дөрөҫ, ул дәүләт хупларға тейешме әле ишморат әйтмешләй. Ул тик культурный гына тел түгел, ысынлап та мына кешенең мына бөтөн ниндәй нәмәләре бар, жизнедеятельность тиҙәр, башҡортса мин дә онотҡаным, мында һөйләшәдек бер кем дә булмағас. Ысынлап та бөтә яҡтан да ул башҡорт телен кертергә кәрәк. Ну, ана Бадранов бит анда беҙҙең, ул шуның менән шөғөлләнергә тейеш, милли политика буйынса, ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы эшен күрмәйбеҙ аны. Улар... Уның эше берәй нимә тип өндәш, Руслан. Оның эше бит инде уға 400 миллион һум бүленде 300 йылға, башҡорт телен үҫтерер өсөн. Ул ҡайҙа шуларҙы, шул аҡсаларҙы сарыф итә? Блогерҙарҙы һатып ала. Инде ул моғайын да үлтереү Тағы нимә? программаһылыр. Бер-ике исем өсөн шунда канал асҡан булатны, бер-ике ярышы үткәрҙе. Уның менән башҡорт теле үҫешмәй бит инде. Просто показуха өсөн генә, күбеһен кеҫәләренә ләләгә бит инде. Шуға белмәйем, ундай аҡсаны 3 йылда күпкә файҙалыраҡ ҡулланырға була инде. Ләкин, ярай, күп ҡалманы тип әйттем бит инде, икенсе тапҡыр. Дәүер был бөтәбеҙ ҙә көтөп йөрөйбөҙ, беләһегеҙ, бөтә нимәне көткәнде бөтә лә кеше белә. Шулай. Яҡшы егеттәр, беҙ 40 минуттан ашу һөйләштек, 40 минутҡа яҡын һөйләштек. Бөгөнгә етеп торор һәм киләһе аҙнаға тағын шулайтыр, бәлки йылыша алырбыҙ тип өмөтләнәйек. Беҙ үткән юлы да Русланды көттөк, Ишморат менән икәү генә серләшеп ултырҙык, интернат йылдарын төшөрөп. Унан ҡарап сыҡтым ул һеҙҙең йортта, бик матур гына булған, интернат йылдарын хәтерләгән. Унда мин дә башҡорт түрек лицей интернатта инем беренсе йыл. Мин һеҙҙе хәтерләйем ул әҙерәк. Чуть-чуть олораҡ инегеҙ. Беспределом занимались беҙҙең комнаталарға кереп. Беҙ вис пай мальчиктар бит инде Башҡортостандан йыйған. Гимназистар килеп инәләр дә дедовщина эштәй торғандарын хәтерләйем. Юҡтыр, булмағандыр унда. Алдайһыңдыр. Мин егеттәрҙе вис хәтерләйем, кем беҙгә инеп һауға ҡуптарып йөрөнөләр. Ярай инде. Нәмәкәй, был бындай формат миңә лә оҡшай. Рәхмәт. Ысынлап та аҙна һайын үткәрһәк һәйбәтерәк булыр тип уйлайым. Һуңғы яңылыҡтарҙы күҙ уңында тотоп, Руслан русса бер выжимка эшләй бит әле. Ә беҙ бына дискуссия кеүек өсәүләп, ҡайһы берҙә ҡунаҡтар ҙа саҡырып эшләк, минеңсә, һәм үҙебеҙҙең телде үҫештерер өсөн, һәм башҡорт тәҡдим итер өсөн, анализ тәҡдим итер өсөн. Хәҙер БСТ-ла ундай нәмә юҡ бит инде. Шуға минеңсә яйҙап популярлыҡ яуларбыҙ тип уйлайбыҙ. Шулай. Миңә лә был формат бик оҡшаны. Рәхмәт сезгә. Яҡшы, һеҙҙең Кемдә сәғәт нисә? Шуның менән бөтөрәйек тә, беҙҙә сәғәт 11:45 төн. Иске 8:45, 9:15 минуттан. Беҙҙә иртә. Ныҡ иртә. Яҡшы, бик ҙур рәхмәт барығыҙға ла. Киләһе осрашҡанға. Айгөл, үҙеңә рәхмәт. Киләһе аҙна күрешкәнгә хәтле.
Ирекле Башкортостанга кушыл.